Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile United Nationor Secretary Generalor spokesperson ziba asé, Mister Stephen Dujarric ziba asé, íte de asé clear gorédde. Aijja ziba niki Bormar mazé raitta de asé protester ókkolor uore de asé guli salar, therengari ókkol loi zaiyóre de asé ottiyacari de harassment, torturing gorér. Tóile full respect goríbolla buli decóitta ókkolore. Ar de asé toi aró hoódde ki buli hoilé, Bormalla buli ziba United Nationor Secretary Generalor special ziba envoy asé, zibar nam Christine Schraner Burgener ziba asé, ibare Bormar mazé goilto dibolla sóiyi report de asé loi fare fon, sóiyi de asé halotore de asé investigation gorí fare fon, sóiyi de asé mamela ókkol todonto gorí tuli fare fon, ar Bormar mazé cánti firai aní fare fon. Tóile United Natione ham goríbolla, rasta dibolla yó request goijjé. Ar Bormar military ókkolore de asé, ze tará protest gorér, ítarar uore raitor andárot internet bon gorí di ze zulum gorér, yíanore zoldi bon goríbolla buli United Nationor Secretary Generalor torfóttu de asé yían clear goijjé. Yían de asé spokesperson e de asé yíanore aijja de asé hotá hoiyóre diyé, toi yían beggúne zanibolla buli yíanore de asé clear goijjé. Toi aró hoódde ki buli hoilé, military odde police ókkol, security force, police, tóile tuáñra protester ze tará tanabiya gorér, hortal gorér, tarar uore revenge mani bodola no loiba. Ítarar uore bodola no loiyó. Ítara decóitta right olla, hók olla buli nizor democracy re firai anibolla protest goron, tarar hók, tarar right. Tóile aijja ziyán news eriya yían de asé, yían goto hailla de asé Bormar ziba State Administration Councilor de asé ziba chairman, Genocide Min Aung Hlaing ottú de asé, cover security bill buli hoó ibare. Tóile iba de asé decólla buliyóre tará de asé kanun banaiyé. Tóile kanun iba endilla kanun de, ibáye yar age manúic de asé 80, 85, 90, dóro 1990r baade lótiyóre manúic ek farattú ek farat zaiyóre ek rait táki no faitto. Tóile farar de asé raóta ókkolorttú de asé tain gorá foitto. Tóile añárar eçe gór baggúa aiccé, hom farattú aiccé, farai endilla endilla de asé report gorá foitto. Tóile ehón ziba kanun banaiyé, same exact hoóde de military ókkole kanun iba loi aigiyói. Toi Min Aung Hlaing e de asé ziba cover security bill buli hoiyóre bill uggúa banaiyé. Iba Bormar de asé upode buli hoiyóre tará de asé kanun banaiyé deri. Ibar mazé government or against or mazé honikka maitté dóile talla 20 bosór ziyól asé. Toi ze honókiye hatred goijjé, leikké noóile news banaiyé noóile report goijjé, 20 bosór, 10 bosór endilla endilla miyad ókkol. Aró fine ó asé. Ziyól baade zoribana yó goríbo. Tóile ehón hás gorí Bormar de asé extremist ókkolor hotá ki hoitam? Bekanuni, bedohóli, unlawful de asé, mone zeén mone héen de asé kanun banai féla. Toi iín hás gorí de asé goijjé de kiyólla buli hoilé, manúic zetór mazé road ot bicí lamer, tará cover, control gorí no fare, tóile taráttu kanun banaiyóre maincóre de asé ziyól maribólla, maincóre dóribolla, tóile military re de asé military power rakí faribólla, tará de asé goijjé de. Tóile ibá fura zatolla, fura koumolla, fura decíttalla, fura de asé zituggún Bormar decítta manúic ókkol asé, beggúnolla buli de asé bicí dhoóñr lussani kanun ibár zoriya. Tóile kanun ibá zodi táke de óile, toi kessúye de asé acá gorér de Bangladecóttu refugee nibo, toi Bangladecólla mater. Toi Bormar mazé ek rait ek zagattú, ek farattú arek farat zaiyóre ek rait tái no faribá, Bangladecóttu Bormar mazé refugee zai tákito hoódde na, military kanun loiyóre. Toi eçé de asé tarár kanunottú bicí leikkiya Min Aung Hlaing e. Ibá de asé Min Aung Hlaing or, de asé ibár kanun banaiyé de kanun ó. Tóile Bormaye zibá niki Nengendo Sime Óccure Kaunsi buli hoiyóre yá zibá State Administration Council buli hoiyóre de asé zibá. Tóile lera sekku 419or de asé kanun loiyóre tará military power ot giyé de zibá niki kanunor hawala diyóre. Noiya de asé ze niki upode buli hoiyóre tará de asé hoódde Nengendo Sime Óccure Kaunsi ukkettar torfóttu de asé upode ibáre bana zadde 419or hawala diyóre te ne thum buli hoiyóre de asé ziín niki banaiyé. Tóile Bormar mazé hókumot gorédde manúic e 10 zon eriya. Min Aung Hlaing, Min Swe, itará 10 zon eriya. Tóile ehón zeddúr niki kanun banaiyé tará, kanun loiyóre ehón ground level tará implementation gorér. Tóile yar age maincé mosjid baindé, modarasa baindé, gór baindé, iskul baindé, tóile endilla bout kessú goijjé de asé. Tóile aijja 2-3 din dóri ódde, tóile Maikattú dase, Mautayungottú dase endilla fara ókkolor mazé kerani ókkol baze dase óiccore mul loiyóre do miliyóre. Tóile farar mazé manúic hozon asé, gór houwan, houwan baindé. Tóile bout dómki di di foicá hádde yó asé. Tóile aijja 2-3 din dóri bout foicá hádde yó asé. Yar baze dase hode iín lekíyore dase, sarang goríyore dase, uore tuli diya forer en hoódde yó asé. Tóile maincór uore bout dóilla dómki ókkol aiyédde, ground level, Mondu, Busidong, Rasidong, tóile Aikab zaga iínor mazé recently asé. Ehón zibá cúru gorí diyé fara ókkolot. Hozon manúic gom manúic asé, hozon manúic hóraf manúic asé farat. Houwan gór baindé, houwan gór asé, hozon manúic asé, ek farattú arek farat manúic uggúa accíde óile fúañti fúañti zanaibálla. Tóile iín beggún ehón cúru gorí di félaiyé. Tóile farar úkkara ókkol loiyóre dase endilla, kerani ókkol do loiyóre miliyóre ham iín cúru gorí diyé. Tóile ground level, tóile report bicí aiyér. Tóile iínor uore dase báfa foribó. Tóile ehón siyasura military zettót mazé cúru ói giyé goi. Tóile ground level decór bútore manúic tákon hoódde manúic no siyasot gorí faribó, no politics, no sipuwari gorí faribó. Tóile tabbe ókkolor bolbola óibo, Maota, Kaota, Maika do Kaota iínor uore dase bolbola óibo. Tóile óiccore ókkol zibó, úkkara ókkol dhoóñr dhoóñr thiañ di diyóre bonibó, gorí gondattú tulibó, to tabbe ókkol bonibó, dhak loibó, hala isa masór dhak, gutár dhak, nunor dhak, halor dhak, murár dhak, faáror dhak, ekkú masaite gile, doriya gile foicá don, beggúnor dhak eri foicá, gañror dhak. Age to UNHCR e road bañdí diyé, bridge bañdí diyé. Te ehón Bormar dase military ókkolottu corruption goríbolla buli, tará dase iñor tíai táiyore thiañ tulibó, saikka solade saikka ola din mozurottu, hákor bár loi zade bazarot ítattu loibó thiañ, toi torharir bár loi zade ítattu loibó, toi manúic uggúa añçi zar 20 thiañ dóri loibó. Toi iín goríbo duwa. Tóile añára saidde ki endilla iínottu revolution goríyore fight gorí keéngorí dase gulamittu azadi zaibó. Tóile yíanor uore full kucíc. Tóile ehóno decór bútore full dase manúic roadot lamer, tará engori curfew laganor, guli maranor baziyo manúic dase roadot lamer. Mustakbel dase bicí hóraf dahá zar. ကိုယ့်တာဝန်ကိုယ်သိရဲ့လားလို့။ ဟမ် မင်းတို့တော်တော်က မင်းတို့ကောင်တွေ ဘယ်လိုချမ်းငြိမ်ခဲ့လဲ ဟမ်။ ပြည်သူအတွက်ဆိုတာဘာလဲ။ ပြည်သူအတွက်ဆိုတာဘာလဲ။ မင်းတို့ကောင်တွေ ဘယ်လိုချမ်းငြိမ်ခဲ့လဲ။ အထက်ကမိန့်ပေးရင် လုပ်စရာမလိုဘူး။ ကိုယ့်သိစိတ်နဲ့ကိုယ်ရှိတယ် လုပ်။ ကိုယ့်သိစိတ်နဲ့ကိုယ်လုပ်။ မင်းတို့ကောင်တွေ ဒီမှာ ကြည့်ပါ။